Family members khan, aji moi Langmeng bosti ke ahi na ase de. To ekta lora tu hoile rasta banai thaka tu accident hoise. To manu tu eku jokhom hua nai aro khori ekta bhangai di kena ase. To etu rasta para giri kena niche te eneka giri jaise. Sabi etu ekdom biya para jokhom pabole thaka tu hoile Isor morom para manu jokhom pai nai de. Sai lebi. Iman dur te giri jaise. Etu ro mas hoise. Etu bacha khan bi thakise koise, hoile bi takhan toh polai jaise koise. Gari ke bi thakise, duijon manu, duijon bacha, taijon bi tate para jump kurina jaise aro niche te bi bacha khan thakise koise, hoile bi Isor morom para manu jokhom hua nai. Sabi. Iman biya para girise. Aro gari bi iman tak toh biya hua nai. Kholi etu ekdam biya para girai dise. Sai lebi de. Ghor manu ke bishi morom lagise. Aro bacha khan tate thakise koile toh thik para jokhom pabo thaka, manu bi moribo thaka. Hoile bi Isor morom para manu toh pa nai aro eku bi jokhom pa nai. Ghor khan etu khan thakise, sabi de. Bacha khan bi nathakise de. Hoile bi Isor morom para bacha khan kiba laga nai. Sabi tu mati bi pura dabai kena aise. Etu para hi bachi de. Mati tu hoile ekdam biya para dabai kena aha para hi dukhise. Ghor ke sabi tu eman dangor room banai kena thaka la ase. Aro bathroom bi milai kena bhangai dise koise. Aro etu room niche te tu khuli khan bi thakise koise. Saman khan bhorta ase koise, hoile bi manu jokhom napai, etu kopal thakise. Sabi tu mati tu pura japai na aha para ase ni. Gari ke bi effect hua nai aro manu ke bi lagai dia nai, etu para hi kopal bhal thakise. Sabi tu eman dangor giri na manu ke lagai dise koile toh tate spot te moribo thaka. Isor morom toh bishi dangor ase de. Sabi tu eman biya para mati tu japai kena aha ase. Aro ghor malik tu etu ase, baba tu na, tai bi bacha khan nathakai bhal ase koise. Tai tu hoile morung te thakise koise. To etu gari gila laga awaz huna para tai polai kena ahi kena ghor tu punchise na koise. Hoile bi bacha khan jokhom paise ni koa toh jokhom hua nai na koise de. Room bi pura biya kuri dise de, sabi tu. Eman biya para bhangai dise. Tu aji la video eman te khotom kuri dibo aro next te bi ki ki update kuri thakibo apni khan sai thakibi de.